ketika batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan kuman dari saluran pernafasan. Virus dan kuman tersebut akan berada di udara bebas dan dapat merugikan kesehatan orang lain di sekitar kita. Tujuan etika batuk dan bersin adalah untuk mencegah penularan penyakit melalui udara bebas seperti TBC, influenza, pneumonia, dan lainnya. Berikut adalah etika batuk dan bersin yang benar. Pertama, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan saat merasa ingin batuk atau bersin. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan dalam baju untuk menutup hidung dan mulut. Hal ini digunakan untuk mencegah lingkungan Anda agar tidak menularkan ke orang lain. Kedua, segera buanglah tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Cuci tangan dengan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Ingat ya, cuci tangan Anda dengan cara yang benar. Dan yang terakhir, gunakan masker ketika Anda terserang batuk atau flu. Menerapkan etika batuk atau bersin dapat mencegah penularan virus dan bakteri di lingkungan Anda. Mari bersama menjaga kesehatan di lingkungan kita.